Okay, for case 3 في عنا 52 kg patient admitted to the emergency department with difficulty in breathing. He has, so we are talking about male, being prescribed theophylline on an outpatient basis, but admits his compliance to his medication regimen as poor. The theo level is reported. هلا بما انه ال compliance تبعته poor، مش عارفين احنا شو ال concentration، is it steady state or not, because we can't tell. So انه هذا الاشي موجود، بس احنا نقدر نقول انه ال measured هالقد، اللي موجود بال body تبعه هالقد. Calculate the appropriate theo loading. فانا بدي loading dose، بدي اعطيها as IV bolus and it's for theo to give that patient a serum level concentration of 14. This is the concentration needed, a desired 14 microgram per milliliter. Okay, فهاي أول سؤال. هلا إحنا عنا إياه عم باخده outpatient كان، فأنا ما بعرف، و again في عندي compliance، في مشكلة، في عنده ال patient difficulty بال breathing بس، فهاي الاشي اللي محكي. Okay، هلا احنا بدنا نعطيه IV bolus عشان يطلع لي هال concentration. طبعا it's an easy question، بس في hint صغيرة المفروض تاخذها بعين الاعتبار. انا هذا الحكي لل theophylline desired المفروض يعطيني ال loading اللي انا بدي اياها، وهو بيقول لي انه بده، نرجع للسؤال، بده ال theo، so there is no need to do correction لأنه بده ال theo. حكيت لكم ما لم يذكر عكس ذلك ال administered رح يكون as a salt، بس أنا بما إني مش حاكي you are fine. Over ال VD of the drug. Okay، هلا هون هاي بدي أنا ال 14 desired. Okay، بس عشان أوصل لل 14 أنا في عندي already موجود هاي بالجسم، فأنا ما بصير أعتبر إنه أنا ال patient ما عندي zero بالجسم، لا، موجود عنده هاي already بالجسم. Okay، عندي هاي أنا اللي بدي إياها، بضل إني بدي أعمل measurement لهاي أو estimation لهاي اللي هي ال VD estimate equals 2.5 multiplied to 52. Okay، راح يكون 0.5 ب 52 اللي هي 26 لتر. Okay، بيطلع عندي ال X loading theo by bolus equals to 262.6 ملغ. طبعا اذا بدنا اياها لل theophylline، لل sorry، لل aminophylline، بنعملها correction. Okay، بس خلينا نقول انه around 26 مثلا اذا بدنا نعطيها، بدنا نعملها estimation. Okay، بعدين بقول لي انه calculate the theophylline maintenance dose that will maintain serum concentration at 12 microgram per milliliter. طبعا انا مش موضحة بالسؤال انه انا بدي infusion، بس let's add it انه انا بدي maintenance. قد ايه بدي ال R maintenance ل theo، okay، by infusion عشان يطلع لي concentration desired 12 microgram per milliliter. أنا concentration desired again of theo equals R maintenance of theo over KB VD. So I need to do a clearance estimate. فأنا عندي ال clearance estimate equals 2.04 B 52، وما في عندي ولا إشي غير difficulty of breathing، ما راح تلاقي لها adjustment factor، ورح تطلع عندك equals to 2.08 liter per hour. فبنحطها 2.08، هاي أنا اللي بدي إياها عشان تطلع لي 12. لاحظوا إنه السؤال super easy، رح يطلع معك ال maintenance. Again, add to your question إنه أنت بدك maintenance of infusion، حيطلع عنا 24.96 milligram per hour. Let's say إنه هي 25 milligram per hour. Okay, last one، إنه أنا عندي ال patient نفسه was stabilized on 25، فكانت أمور تمام. فأنا ال R اللي used 25 ملغرام لمين؟ لل thio. هاي الحسبة اللي عملناها لمين كانت؟ لل thio. Okay, 25 milligram per hour and his steady state، هو كان his، yes, his steady state serum of thio level is now ال concentration لل steady state of thio was 13.2 microgram per milliliter. Calculate the dose of oral sustained release thio for SR to maintain. هلا احنا هذا اللي عنا، بدي oral اني انا اعطيه dose to maintain theophylline serum concentration of 12 microgram per milliliter if 12 microgram per milliliter is considered average steady state concentration. In addition to F for oral, it's equal to 1 and the desired dosing interval is equal to 12 hour. طبعا هاد super duper easy question، بس إذا أنت مش متذكر هاي لشو وقتها بنفوت بالحيط أو شو هي أساسا. هلا لا، ال extravascular إذا إحنا بنحكي عن theophylline كانت إذا بتتذكروا equals ال dose PF PK PVD P مين tau. Okay، بس ال idea انه هاي مش اللي هناك، مش اللي هلا حسبناها، مش اول وحده. هلا انا بدي ال oral dose اللي انا بدي اعطيها عشان يعطيني 12 microgram per milliliter as average steady state concentration، هاي equals to 1. هاي اللي انا بدي اياها، هاي already there، وهاي 12، بضل عندي هاي. هلا في ناس بتروح بتستخدم ال clearance اللي حسبناها هون، قلت لكم هاي من اكثر الاخطاء الموجوده. ليه؟ لانه once انه اعطاني measured concentration or patient specific المفروض تطلع ال prime. Okay، اللي كيف بدنا نطلعها؟ بدي اعمل ال average steady state concentration of thio equals R thio used على ال clearance total patient specific. Okay، بيطلع معنا الجواب equals to هاي 25 milligram per hour, this is 13.2، بيطلع معنا الجواب equals to 1.89 liter per hour. بنروح بنعوضها هون 1.9 liter per hour، فبتطلع معي ال dose oral equals to 272.2 ملغرام، او بنقدر نحكي انه بدي اخذها as 270 or 300، depends على شو موجود عندك من ال theophylline. طبعا هذا كله بيعتمد على clinical practice لك. Okay، هون هيك شو عملنا؟ خلصنا ال theo. سلام.